Ekitongore ekirikujunaanizibwa n'okutaho obumwe, obusingye n'enkwatanisa omu ihanga ekya World Voices Uganda kitaahire omu nshonga z'eitaka ahu eka emwe erikurwanira ndunda emwe y'eitaka. Rosemary naagira ngu omwijukuru God Kugonza, mutabani wa Leonard Kahwa niwe atwire arikumuteganisa kandi ogu hati atandikire n'okwombeka omu itaka eri otaireho n'okugumizamu. Hanyuma na kinu kyali kiri kyange, haroho oha akaju kakasanga ki? Nyamugamba tugende mu kooti ekisaka nkukyenda. Nandikasanga ki nyowe ntatunde iwe junaana abo abakozire ki abatunzire. Rose Banura, omwe aha baana b'omugyenzi Kyetunda owaabaire ari mukama w'eitaka eri, naagira ngu ishe tarakozire burago bwona oburikugaba eitaka eri kandi ngu Matia Mudeki, ori ishe wa Rosemary Asiimwe, eitaka eri akaryeheereza. Isenyowe n'abantu be kuja kwija bakasanga atakyabaza, n'obu nyina akaba atakafiire Simooni akaba atakyabaza, yafa. Tiyakora kiraamo, tiyaraama. Obu ataraamire yasiga nyamwandu ali hali. Hanyuma kinu ekisaka nk'okukirora abantu ba Ruhanga kiti, kinu ekyaifu isenyowe akakyesigaliza. Abaana be yabaha emigabo yabo kuli. Mudeke yamuheera kimu omugabo gwe, ngugwo n'omugurora. Yagutunda. God Kugonza, omwijukuru orikujunaanwa kuba arikwenda kwiba eitaka rya Asiimwe Rosemary, ahendeire arikushaba ekiganyiro kandi baacwamu nkweyongyerayo omu b'ebiragiro okwenda kutunga oburingaaniza aha itaka eri. Baitu ekihandiiko kya n'ekihandiiko kya Kaahwa naakorera Asiimwe kikabaho ntaroho, nyowe ntamanya ebi baakozire ki, kirasangwa nti ekihandiiko ekyo nikwo baakihandiikire tikiine nsarosaro ngeri kyabaire ngeri yakireesire tikiine nsa tikiine kugamba nti nti harimu okukomera hanu kikugwa aha muhanda. Kandi mbaikirizise ngu haroho ekiragiro kya kooti, tinikwo? Ekiragiro kya kooti kisinga binu byona ebindi ebimukubaza. Tuli hamu? Kandi obwoba otakihakaniize omu biro 14, kikumanyisa ngu noba noija kukihakaniza. Obanza nosaba kooti ngu mbaye ninsaba munyikirize ngende mpakanize ekihandiiko ekyo n'ensonga ezi ojja kutaho ezakulekere notakihakaniza omu bwire obwakuhairwe ekiragiro, okabanza okabyama emyaka 2 nibwo okaija kukora ki? Kukihakaniza. Kunu isiitwe nk'oku yafiire atagambire, mukurora emyani egi yarugaga kunu mumbura kajura negenda nekwatira kimu omusiga. Hati baakora ki? Baagaba emyani egi. Iwe nogwogu, iwe nogwogu, iwe nogwogu. Gashakwa Thomas Tumwebaze.